Ita, isagot mi kada kayo ti istorya ana pauluan. Agayaten ni Prinsipe Agilos. Tampok itangal daw iti pannakigasangga sa Timurtalahiro. Dito'y drama ana pauluan. Alipugpog! Dito'y daga, ti umay ko pangalaan iti asawa a babae. Daytay napintas ti kayat ko. Ipan ko ijay planeta a naggapwak ket pagbalinek arena. Tao ti kayat ko nga asawaan. Ket dakaminto ti agturay dito'y daga. Ha! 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 Awan ti makabael kanya. Iso ama aramid ko ti kayat ko. Pardasak pa'y timag na. Naskan ang maabutak ni Doña Anselma. Tapno maala kung titangdan ko ang naglaba iti kalman. Tapno daigatang ko iti agas ni nanang ko. Napintas a babae. Anya klase ti parswa na ita? Napintas a babae. Sumurot sa kanya. Saan? Ditakan! Naskan amay tarayak na dya parswa. Amangan no anya ti aramidan na kanya. Dito'y aglamang. Di nak makita dyan lahat a parswa dito'y. Oh, pay akas dyan tilangan na. Nakabutbutang. Sapay lang kumatatina kung sinurot. Ada dito'y di na mailemangan. Napintas a babae. Alaan ka ket asawaan ka. Umasidagan diti ayan ko. Anya ti aramidan. Tumakder ka ditan. Napintas a babae. Ket sumurot ka kanyak. Aglugan ta itilugan ko. Ket mapanta ijay planeta mi. Asawaan ka. Ket datanto ti agturay dito'y daga. Anya ka diti magbaga na ito ya parswa. Nangig mo ti imbagak. Napintas a babae. Datanto ti agturay dito'y daga. Agbalin kanto arena. Ha! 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 Saan? Tumaray ako. Naskan amay tarayak na ita parswa. Ilang mga jak kaya ti sumorkan ko ana. Well, dito'y tayang ti Ilien. Nasken na makitak. Ket maparmak ko. Dakas day nga Ilien. Nabilag ti pan nakabalin na. Ngam nasken a maparmak ko. Ha? Ikis ti babae. Ay, mapanak iti ayan na. Saan na? Hindi nagpagkata na gastoy. Inisunak! Ha! Ha! Saan ka makapaluspos kanya? Ipan ka ijay planeta mi. Ket kalpasan ti panagkalay sata ijay. Agsublita dito'y daga. Ket datanton ti agbalin arena ken ari. Ibatanak! Jak kaya ti sumurot kan ka! At dayta nakadanuntan dito'y lugan ko. Sumretan. Saan? Jak kaya ti sumurot kan ka? Jak kaya parwaran nagditilugan mo. Kati sublay nagditadaga. Agulimek kag napintas a babae. Anya ti mapas pasamak. Kasla sa bali ti turong toy spaceship ko. Saan
makaadayo. Alipugbog. Tengelan ti alipugbog toy spaceship ko. Saan mabalin? Ti prinsipe ti angin. Adda ditoy. Adeta, nagdison ti spaceship. Saan na mabaling agbaligi ti alien iti panggap na iti babae. Ita, maawata kong ti tagtagainip ko. Dahito'y gayam ti kay papanan na. Datdatlaga palsuot! Agbalin ka apagsangga. Adeta, addan pagsanggak iti anyaman nga igam ti alien. Anya day, Jay? Nailukat ti ridaw ti spaceship. Kat rumwaran ti alien. Asino ka? Man na tibya. Alien! Di ka agbaligi iti kayat mo mapasamak. Babae! Rumwar ka di talugan ti alien. Saan mabalin? Matay pa'y nga umuna. Ti babae. Sakbay makarwar iti lugan ko. Palubusan mo ti babae. Kat agsublikan iti planeta nagapwam. Dinak mandaran iti kayat ko nga aramiday. Oops! Naimbagta na sanggak. Nagbalin apaltog ti ima na. Awan gaway mo kanyak ali pugbog. Agtamad kalaangan kanyak. Ket agbalin ka nga adipen ko. Amok ti panggap mo iti babae, alien. Ngem saan ka nga agbaligi? Dakas ti panggap mo. Amin adakas, saan nga agbaligi? Ufra! Talaga ang makirangat. Iti kasamsamutan. Aglambangak dito ay. Di nak makita dito iti alien. Sapay kumata agbalig iti nataer akalaban na. Maparmak na kumadya alien. Agpimpinal tugdan. Agilos, awan bael mo kanyak. Amangan nuday tuyen ti ipatay mo. Oops! Talaga di naksab na nga dahito nga alien. Nasken ang maparmakon. Nukas tangot. Talpas ko ti laban. Dinak itinag dito'y ngiwat ti bulkan. Saan? Ikarek. Agsubli akon ijay planeta nagapwak. Ibabanak Prinsipe Agilos. Sige! Agsublikan itinagapwam a planeta, alien. Amok amapukaw amin apan nakabalin mo, no addakan iti unag ti bulkan. Iso ano di kagbaliw? Talaga nga ipisok na ka ti alipugpog di ta bulkan. Agsubli akon ijay planeta nagapwak. Ipanakon iti ayan ti spaceship ko. Urayam, taumasidagkan ka ti spaceship mo. Tilugan ti alien. Timayaban. Intayap ti alipugbog. Agyaman haka. Pimanaw matlaangan. Ngam tinataor alalaki. Sa dino ti ayan nan. Kayat ko ti agyaman kan ko ana. Gaputan no di gapukan ko ana. Nagbaligi ko madya alien anang italaw kanyak. Laglagi pam, alien. No agbaligi ka man iti dakas nga ramid mo. Dumteng tumatla ang tika nito. Nga agsublikan ka ti kinadakas mo. Gaputa dusaan na kanto ti Diyos. Diyos. Ti Diyos, nga iso tinang parswa kadagiti amin nga da dito'y lubong.
Iso tinangaramid iti planeta. Ken amin a makita tayo dito'y lubong. Nabilag unay ti Dios. Iso ti kabibilgan iti amin. Ket awan ti makaabak ken kuana. Ket no agsukir ka, talaga amadusa ka. Ipisok na kanto iti umap apoy nga asupre. Ket napudpudot pay ngem iti dayta a bulkan. Ket dita, agrigat kanto iti husto. Ha? Laglagi pam dayta nga imbagak, Ilyan. Tipan nakabalin mo, ket aramatem iti nasaya at awagas. Saan ket nga iti dakas a pakaragsakan, ken interes. Laglagi pam kumati imbagak, Ilyan. Agsublikan iti planeta a nagapuam, ket agisaknap ka ijay iti kinaimbag. Ket no kasta ti aramidam, naragsak kanto. Ha? No kasta ti naramid mo, namnamaam nga iti sumaruno a panagkita ta, agpagayam tanto. Sige, mabalin mo ti sumrag iti lugan mo, ket agsublikan iti planeta a nagapuam. Jay lugan ti Alien. Day jayan. Nakaadayo na yan. Ay, aging gaita. Agner-nervyo sa klata. Rumuar kanitan, napintas abalasa. Sak ni Agilos, bikag buteng. Rumuar kandita naglemangam. Awanan ti dakas ang mapasamakan ka. Wan, agyamanakan ka, Agilos. Inispalnak. Anya na nagpintas ka, ading. Anya tinagan mo. Siyak ni Iluminada. Nagpintas anagan. Akas iti kinapintas mo. Itulod kan iti balayo. No kasta, adan agas aginatang mo, anak ko. Adanang tad kanyak iti kwarta nga igatang ko iti agas yo. Ni Agilos, may sa superhero. Kinapod no na. Ada ilyan amang italaw kumakanyak. Kat ipanak iti planeta da. Ngimdim tangi Agilos kat inispalnak. Agilos. Agilos kunam. Amang ano iso dayta ni Prinsipe Agilos. Ti Prinsipe ti angin. Wan, anak ko. Lukas ta? Prinsipe ni Agilos? Kastagayam, apok. Angam, apay nga rod adi ka nagbalin akulas. Idi nakitam di nagpintas a babae. Nang runat ako namot anak pimpintas. Diyak amo, apong. Ngam nagpaiduma tinarik na kenkwana. Nakontrol ko ti bagik. Iso asanak aking mapsot. Ngam sabali at talaga ti mariknak ita. Ay, alaya! Ay, Naimbaga rabi iyo? ay na. Di kalata nagbaliw, apong bubod. Managkikigtot kalata. Ay na, si kamot gayam. Inkantada pritisya. Ay, wangag paiso. Kumusta kayo nga ija inkantasya? Nasayat kami lata? Ay, Da kayo? Nagpakita ak kada kayo. Gaputa ang mumi akas lang mariribukan ni Agilos. Ha? Gapo iti may sa analibnos a babae. Pudno dayta. Inkantada pritisya. agayat samutan ni Agilos. Inkantada pritisya. Saan nadakas dayta? Prinsipe Agilos. Nulakat ta nakasagana ka, awan ti makaipawil kan ka. Anya ti kayat mo asawan. Inkantada pritisya. Prinsipe Agilos. No anya man ti pangadang mo, adda kami lata iti likodam.
agpapagayam tayo lata. Dito'y gayam ti balay ti bagbagam abalasang. Wen Apong. Sino ti masapol yo? Ha? Inkantada ganda siya? Ay, Saan nga iso ni Encantada ganda siya, Apong? Iso ni Iluminada. angam. Isumat. Nagkaropropa da. Ang mga no nagbalin meten a tao ni Encantada ganda siya. Kat iso ni Iluminada. Ni Apong met. Noan niya laditan ti bagbagana. Umay kayo. Umunig kayo, Agilos. Wan kabsat. Agayat ni Agilos iti anak mo. Wala, ngam, superhero ni Agilos. Amok dayta, tanang nangag kunti may papankan kwa na, kapsat. Adon tinatultulungan na. Saan mo't aparikot dayta? Nga uray pa'y may sa superhero. Jak mat malapdan ni Agilos nga umay dito'y balayo. Gapota, talaga nga gayat iti anak mo, kabsat. Kwa, kapsat bubon. Agayatin ni Agilos. Kat ti anak mo tinamagpitik iti puso na. Maikarika diti anak ko, nubilang. Ay, wen Tay sungarod ti kayat ni Agilos. Kita ma. Nagpas ti pa nagsarsarita da iti dayjay apuon ti kayo. Kan kantaan ida dagiti bilit. Maragragsakan dagiti bilit para kani Agilos. Anya, Saan kan amas daaw iti bagbaga, kabsat? Gaputa day tati agpaiso. Agilos, nukaskan ka ti pagtungpala. Pulos adyak to agbabawi. Naragsakak to aginggat panungpalan. Gaputa nagasat ak unay. No siyak ti maikari iti ayat mo. No kasta, sa anak ang mapaaikan ka? Iluminada? Saan, Agilos? No kasta nga rod. Ipakaamok daytoy iti amak nga ari. Awan, ti makay parit iti pangadang mo, Prinsipe Agilos. Agyamanak, amak nga ari. Saan mon analabanan tiriknam kas tao? Amak nga ari. Numangasawa ka. Maikaton ti pan nakabalin anay kawaskan ka. Kat agtalinaid kan anaan anay at tao, Agilos. Amak nga ari. Ngamkit di. Saan aday tatitubang tapno tumulong ka iti agkasapulan iti tulong mo? Wan, amak nga ari. Nukas tangarod, masurot ti kayat mo. Aganak kayto iti lalaki, ket panaganan yun to iti anghelo. Amak nga ari. Agbyag ka kas gagangay at tao. Ngem tumulong kalata kadagiti agkasapulan iti tulong mo. Agsublikan ijay daga. Gapo taur-urayin na kan tinobyam. Naladingit iti kawan mo. Agyamanak, amak nga ari. Agan-annad ka akanayon. Sige, mabalin mon timapan. 5, 4, 3, 2, 1. No kasta, talaga pinalubosan na kanti amam nga ari? Wala pong bubod. Ay, kasanon nga iti pan nakabalin mo nga alipogpog? Maikatanti na ikawas kanyak apan nakabalin, apong. Ha? Ay,
Wan apo. Lupay kasta. Makatulong aklat ta iti agkasapulan iti tulong ko. Nga uray pa'y awan ti pan nakabalin ko. Ay, wen Si kalat tati masurot apok. Mala, intar ije balay da iluminada. Gapo ta malidlidayanun day jay. Tadi nakamutan makikita. Wan apo. Kailiw kong tinobya. Papagayam, padaanan ti maudi apaset to'y drama tayo anapaulwan. Alipugpug! Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Kan iti madireksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon. Alipugpug!